Gdzie Cel szukać? Brawo utracony. Ale tutaj w Anglii się nie spotkałem z niczym takim na przykład. Znaczy O bardziej północy też, tak, tam możesz i w mało... dzień premiery o północy go kupić i będziesz miał, Co to ale teraz było? prędzej to nie. Pany, co to teraz Się było? zastanawiam, czy po koda nie pójdę o północy z czwartku na Co piątek. to teraz Czy ja- było? O, cię faktycznie pani, muszę to kurwa. CV edytować teraz, Ustawienia. kurwa mać. O, stawienia. Zamknij oczka. O jest, ta gierka nowa Sucker Punch. Ghost of Ja. Ghost coś tam. Shumina? Shumina coś tego. No, A to Ghost. widziałem jakiś zapowiedź trailera tego, ale jeszcze nie oglądałem. Jest zaraz, a trzeba być nie oznajmiony. Ty, no jaki to że się gra- wcześniej z- go z dali, elementami bo tu nowy skradanki. gracz go żeby to kupił. Dobra. Czekaj. A, i prace nad grą trwają 3,5 roku już. O Boże. To kurwa długo. Kurwa, A jakiś, że przepraszam. wcześniej Ej, a słyszysz, a może oni biorą przykład z tych, z naszych drogowców? Nie, ale tak naprawdę gry się robi długo, kurwa, to nie jest tak, że może gry Przestań. Ta. Napisać samą mechanikę to już jest... A, Nie, to nie kupa chodzi o czasu. to. Przecież Ktoś, popatrz kurwa, na te siada, wszystkie kluczy. gry, to masz kopiuj, wklej. O czym ty? No tak, ale słuchaj, ale na początku jak musisz kurwa Ale są zrobić gry i szkicy, gry, nie? Ale to nie jest tak, że kurwa siadasz. Oni dobre półtora roku siedzą Kurde, no no i A pelikanie. dopiero później właśnie biorą za mechanikę, nie? A Pelikanie. tak samo jak niektórzy mówią, ja to bym chciał pracować przy robieniu giera. To jest taka pojebana robota, że masakra. No jest pojebana, zapierdala. Jeśli Ja to jesteś bym chciał testerem, to na testować przykład, gry. nie? No Testerem i byś gier. siedział, tak. I byś siedział, kurwa, Ale- testerem, ale czy ja wiesz, co jest wiem? najlepsze? 24 Że- godziny, kurwa, jeden kawałek etapu jakiegoś Ale- Dokładnie, ale nie? słuchaj. dokładnie. Ale jeszcze na przykład jak wykryjesz jakiś błąd, nie? To musisz potem wiedzieć jak on powstał i jak go naprawić. Nie. No, Tak, bo ty, wiesz, nie, ty go nie nagłosisz, kolega nie? robił... Słyszysz? Nie, Musisz. nie. Najpierw ten kolega robił CD Projekt Red, tylko się zwolnił, był właśnie testerem. No. Mówił, że jak właśnie tego, to testował przez kurwa dobre 15 godzin, czy nie ma błędu z animacją wchodzenia na płotkę. A jak był problem z płotką, to musiał go znaleźć, w języku angielskim wrzucić do PDF-a i wszystko opisać szczegółowo, gdzie problem leży, wszystko opisać animację wszyściutko. Dopiero im dawać i oni dawali poprawiony kod i dalej to samo testował. Więc to nie jest tak fajnie, że ty przychodzisz Nie, z gry, no to ja kurwa, bym- jesteś zadowolony. Powiem ci tak, ja bym chciał być sławnym youtuberem. Siema, Dostajesz gry z Afriko, Giera, grasz kiedy chcesz, ile chcesz, masz z Ta, tego ale- pieniądze jakieś. No to jest. Ale Siema, testowanie gier jest Piterinio. przejebane. Nie, To się tak to nie wydaje. jest CT. Zwykłego BFK gramy. Znaczy teoretycznie to z jednej strony i fajnie, a z drugiej trochę słabo, bo na przykład możesz sobie pograć rok przed premierą w grę, którą zobaczą No i ludzie. po co? I co ci z tego? Tylko, że wiesz, Co? jak to, wyobraź sobie, jak to wygląda taka gra rok przed premierą. Bardzo fajnie to właśnie tego Redzi pokazali na tym swoim filmiku, nie? Kurde, Tam gin! był jeden filmik. Jeden film właśnie pokazali, jak wyglądało pierwsze tworzenie animacji płotki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakiej płotki? O czym wy godacie, bo ja zaś... O Wiedźminie, No właśnie o widać koniu wygrać niego. Wiedźmina. Wiedźminek kończy Koń, postać. Wiedźminie, płotka. Tak się No nie mów Nanek, że nie grałeś w Wiedźmina, no Nie, bo... nie grałem. O, O ty, Boże. polska cebulo. Nie grałem. Kup Myślałem, to, że teraz to tylko możesz szwaby kupić w to za nie darmo grają. prawie, a jest naprawdę gra mega. No. No teraz można kupić za 7 czy 8 dyszek edycję gry roku ze wszystkimi. No, dodatkami. Tak, ze wszystkimi spoko. dodatkami, Nie ma same problemu. dodatki zajebiste. Tylko... Tylko, że ta gra jest na 150-160 No godzin. 200, około 200 godzin. No, No, około to 200 latać. godzin. To już Mi się zeszło 170 już godzin. widzę, jak na grę skończy. Ja faktycznie jeszcze tego nie robiłem. No. nie będę- Ej, ja przez 3 lata GTA nie skończyłem. Ja też nie skończyłem, a ja przez 4 razy 4... przyszedłem. Nie tak. Ja nie skończyłem tam Jeb ale mnie! Tak. Pedał jebany. to online Nie będę to cię jakieś jebał, nieporozumienie. zapomnij. Wiecie co jest najlepsze? Że ja 30 godzin przechodzę już Mad Maxa. Grę na 20 czy 15 godzin. Ja ci powiem, A, że no, Mad Max Max mnie fajny. znudził w cholerę. Mnie znudził. No też znudził, No ale ale właśnie nie ja jest sobie najgorszy. zrobiłem przerwę po taką... Wyglądał mega lepiej miesiąc. niż Just Cause trójka, ale nie Cel znudził. Charlie swoją mechaniką. utracony. A ja w ogóle Just Cause to po 15 minutach wyłączyłem, bo miałem już dość tej gry.
A wiesz dlaczego? Bo grałeś pewnie w 20 klatkach na sekundę, czy tam 15. Nie. Szczerze to Normalnie właśnie... grałem, tylko grałem w dwójkę, w której się dużo lepiej A, bawiłem dwójka. niż w tej. A trójka mówię, trójka Nie, mnie mnie odrzuciła to- tylko dlatego, że była optymalizacja zjebana. Ale teraz już jest w miarę spoko to zrobione, nie? Nie Teraz jest. rzadko spadają, ale... Nie jest, nie. Jak tylko masz posiłki tam rozwalasz, od razu masz 10 klatek na sekundę, dziękuję na Dobra, zwykłej konsoli. to powiem może tak. Jest spoko przez pierwsze 20 minut. Później już nie. Może tak. Pasuje? Nie, powiem ci, że no, na Cel pasuje. Charlie przejęty. Nie, ale powiem ci, że to co oni kurwa wjebują, ile certyfikacja są, to nie będzie wyraźna. Uber zadowolony, pokazali nowy trailer z gry rozwoju. Będą skacze, kurde, pięknie. A, to nie wolno. On Nie, tam ja- przekresu dostaje. Znaczy kupię, ale na pewno nie wziąłem premiery. Później kupię dla kampanii, a czy będę mógł grał? Ja to Jeden kupię pewnie tak, żeby proszę. to... Powiem wam tak, ja to Trailer, kupię tak. tak, żeby kupić tak jak kupiłem tego Battlefronta 1 za 15 zł kupiłem. I to tak jeszcze rok przed jego śmiercią. Za 15 ziko. Weź apteczkę! Byłem zadowolony z zakupu. Ja mam Trzymaj, taką apteczka! stronę kupioną z dodatkami i tak dalej, ale nie wiem. Chociaż fajna matka tam była, taka zajebiście zrobiona jedna matka w internecie. Oj, ale Kurde, jak jednego zabija na tym murku, to drugiego. No wy. Dla mnie to było gówno. Co za- Ale powiem ci, że... Co Powiem ci, że chyba filmowy widzę, że graczu? masa ludzi kupi tego To Gwiezdne ja. Wojny. Bo już jest ponad 9000 łapek w górę, nie? Na filmie. Na kanale EA. Dobra, tam podniecają się, a znowu wyjdzie tak samo jak wyszło z jedynką. Pograją pierwsze 2 miesiące i potem to będzie jedna wielka bieda. Ej, ale tu wiesz, ale słyszysz, tutaj jest tego, tu mi tu na jest czacie kampania. panowie, filmowy gracz pisze, że grał w 36 godzin w The Evil Within? The Devil Devil Within. No. I ma 14 rozdział i Ale w dwójkę czy w jedynkę? ostatni... Co? W jedynka. I ostatni rozdział mu Powiem został. wam tak, Fajna jest. ja najbardziej to czekam Ja nawet nie właśnie wiem, na jak ta dodatek gra do wygląda. Horizona. No jak, Fajna no jest. gra. A teraz Ej. możesz kupić na PlayStation Store z promocji, nie? Halloweenowej. Ale 30 No, zł, tak, do Ja. ostatniego. Ej, a słyszeliście? Fortnite jest taki fajny, słyszeliście? Cel Alfa. A co nie, ty dla gra? mnie to jest, powiem ci, shit taki trochę, ja w to grałem i tak już mnie Ja znudził. czekam na pupkę, jak będzie Już pupka nawet nie mam na PS4. dysku. Co za pały. Dobra, ja sobie to zapamiętam. Nanek, Nie. pupk będzie na PS4, to wtedy Powiedziałem będziemy jutro na nek pograć. zagramy. Tak, wy zagramy. jutro zagrocie, przyjdzie Lemmy, przyjdzie Quickpull i się zapomnicie o Nanku. Ja Tak, bez- Whirlpool przyjdzie, tak. Whirlpool, no, tak, przyjdzie. jest. On się tam wykręci w tym wirusze. Wiemy go do pralki, będzie się kręcił, będzie miał karuzelę. Teraz chcę przejść z tego Shadow of War dokończyć i wymienię sobie No, znowu ale- Wolfenstein. No ja muszę kupić tego Shadow of Mordor, a potem Shadow of War. I teraz już możesz kupić za jakieś 50 zł i tą goty edycję. Znaczy, No. Kurde, prawie 50-60 zł. serio? To taka No, tania no. literata? Mhm. No przynajmniej A to tu na może się eBayu, nie skupię. możesz kupić za tam 12 Ojojoj. funtów. Dobra, No, ja a faktycznie to- chyba no. idę Ale na idę to- eBayu to jak mi przyjdzie, to mi przyjdzie pewnie po angielsku, nie przyjdzie mi polska wersja, tylko jakaś niemiecka czy rosyjska. Nie chuj strzeli. Ja chyba idę faktycznie to CV uzupełnić. Jakie CV? No bo muszę CV kurwa, CV uzupełnić. muszę jutro CV muszę jutro wysłać, To nie? mów Bo, po kurwa, polsku, wszystko panie.